Bismillah. Madame, samahani, mpara watrangazadji harumwa le daho la Retaj usiku wa leo, reka ndza ridjuwe objectif mwaka para ze média. Leo, assalamu alaikum, rika upara ze média. Mi shisimu shangu Aida Yahaya, mi nde présidente wa ONG Kopawa Act Together. Act Together sa yo fasiri narisaidilane. Ngasina kosa, haukana ngasina famille ya ritsaha, haukana ngwaona mwana, mwana idjana wa maha 13, ya hapva, randzi fumontsi, hapvi swafi, hapvi 85%. Apvo hapvi au troisième degré. Halafu e mwana kadjashinda ya roha. Donc, ngaridjoka ngapvo mkataba entre Komori ne Mfarantsa ya urenga en charge ma grands brûlés. Sha ze ndrongoo ngi zendao ha mbapvi mbapvi. Donc, na pvo wakati wepvira, pvo e mwana ngu risque ya zidi. Sisi wendje risaidia ho lipva ze soins zahe mwana. Sha, bon, c'est pas suffisant, donc ridjo handza, uka mwana pvaha nge Domoni, lapitali ya Domoni. Keni raiya yadjo ushinda ya djirapprocher ne famille. Usaidia ye famille. En attendant, rihundre solution ya évacuer mwana woyi. Ritsahe ze autorités, ritsahe ze organisations, ndrongoo usaidia mwe évacuation sanitaire. Raha ye famille djarenga solution ya ajali. Djende ratre en danger mwana tsena. Effectivement, yo ndile suala nakandza ndje niuzise. Na bese keri nike direct ma question, mdjoka yaheni mndru na tabu za wade, yo renge risque, handza yapvire Ndzuwani, hawendelea Maore. Le suala ngamnifikira namnadje, harumwa famille zitio kwatsona moyen, na wakati mdziro ikao ngaridjoka ya ze derniers jours zinu, kwatsingo latsa, hartsingo parisa maiti, ze vedette za Maore. Alors, iyo andjo rongoa mbapvi, iyo ndiyo riya haku, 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 mana izo riziono ze ntsihu zinu, ngapvo wandru wendji warenge risque, parce que waka harumwa situation hama ndeheli mwanamshe woyi yaliyo, e famille yaliyo, ngwao harumwa situation iyo. Kwatsina choix, e choix ndo uhenda déjà, ndo uparisa solution ya wenda wasoigne, e solution kwatsina iyo. Yo nde mana ratsanganyiha rilo pvanu, ri lancer o e cri d'alerte, rishinde risaidilwa, oheni mndru ulo pvanu, yashinde e message inu imtouche, mana yo nde heli rilio pvanu sontsi pia. On a été touché ha e message ya he famille, pvo watso uparisa solution, na mtso imaginer mwananyaho, mdzadze waho, hau mbaba waho, fatsuze mwanashe watru hama ndaye ya 13 ans, maha 13, yalo harumwa état critique yaliyo, ngamfikiri ka e famille ngo prêt ofanya sacrifice, no e mwana ende yavuke pvahanu. Donc, iyo ndiyo ririyao, ritsohandza e famille wafanye. Yo nde mana leo ratsanganyiha pvanu, radjohandza, hani mndru yadjo one video inu, hani mndru yadjo parise message inu, yadjo shinda yasaidie, hani mndru yadjo shinda yasaidie fikira, hau yasaidie moyen, parce que hama ndeli yahamba, e ONG irenge en charge la partie soins médicaux za hunu, sha pvo ngawandzao prise en charge ya ho pvondze, mana hundahoni hunu harumwa entsi, kartsi ma capable ya urenga en charge e troisième degré. Donc, ngaridjuwa ukaya mndru yapva hama ndaye ngandzao prise en charge ya mezi mili hau mezi miraru. Hunu l'hôpital nkuu yahatru El Maarouf ketsi capable ya urenga en charge. Donc, ngapvo mikataba, mndru hama ndeheli yo, mikataba ya ipermeteo mndru yalo hunu, ngapvo wandru wendji wa bénéficier e possibilité iyo ya upvahiziwa wende waangaliwa. Sha ye mwana woyi kadja hundre bahati ya ka harumwa e ndzia iyo. Donc leo nga harumwa ndzia pvoko, opvahanu yaliyo, e famille ngwafikiriyo le pire. Parce que état yahe mwanamshe ngetsongo udji dégrader heni wakati, heni wakati siku hashi. Itsongo avancer. Voilà. Ngamfikiri ka heni mndru ulo pvanu, parce que karina usubuti ritowe le picha lahe mwanashe watru, sha nge harumwa situation ndziro haku haku. Situation ndziro haku haku. Ngamfikiri ka kapvatsi mndru yadjo uona e mapicha yayo, yatsidjo sikitisheha, yatsidjo lila. Donc, karina usubuti ritowe mapicha yayo, sha au moins ndo tsohamba e situation heli iliyo, ngiyo grave, ngiyo ndziro haku, haku, haku. Bapvuni mwa ulemevu ne ze ntsida za Wakomori, ula ulemevu ikao ngwao na wakwatsi wadzima, iba dhwamana ndopvi wa sirikali, ikao ubudisi wa heze mbawa za matangazo haswa nde za mandzishi, eri mfadhili le tasi la maulu, bidi ya rangu muhima mdzima mdunga, yaani waziri na mwedje haweka raisi, haweka mbawa fulani ikao ngamwionao kwa ibidi, eri wakaze shaya, eri wafaliki, warambuwe muhima wa pvanu wasu. Ewa, fikiri ka pvala nizo nahamba pvala ka, karina hamba ka pvanu e ma grands brûlés kwadjo lengwa en charge, djwandza ri remercier parce que ngapvo convention existait quand même avec Caritas na État français, wa ma grands brûlés wendji warengwa en charge. Hamwe ka inu, ngarisanao riwatsengele ze ndrongoo zende haraka, warikubaliye tsena, warirenge mwana woyi, ngarumba Mungu ze ndrongoo zikiri, ka wakati upviri kautsi, enfin, kautsi mshashi. Voilà, iyo nde mana sha karidjadjo dja pvanu rambe kaya kapvatsi za zikufanyishiha, iyo vraiment, sha ze ndrongoo ngapvo convention iyo, apvaha ngarisanao ridjuwe namna ridjoshinda haraka rihundre msanda uwo. E société civile wadji rapprocher ne famille parce que famille itsona moyen. Wadjoshinda wasaidie, donc wapare directement e famille. Voilà. Donc, mwanama l'Innocent yalo pvanu, ngu représenter e Fondation Mtsashiwa. Donc, wakufanya hazi ndrongoo ndro tsena mu msanda hunu Komori. Donc, déjà, mungishilo marahaba, ka dès que tu me saisisses, nangalia, ridje ritsahe solution pvwadzima. No, mboshilani marahaba ni wanyi tsena presse, parce que grâce à vous, mbese ngaridjoshinda rende haraka. Ya, apvo ntso ngondjeza nambe kaya, heli wahamba ndopvi ridjoshinda yatsahe solution, apvo sontsi pia ngasi acteur ya harumwa ze ndrongoo zinu. Na tsifunye matso rambe ukaya leo uwo mndru tsomdjuwa, sha maudu idjokiri Mungu nandze zitsike, idjokiri kade mwanashe wangu, mdzadze hangu, au mdzadze hatru, donc, e ministre wahe santé, eka ishe message inu, mana hodingoni tsena ngaridungao haku haku, ya parise e possibilité ya usaidia, mana hama ndeheli ya hamba, ngapvo convention yaka upermettre mndru yalo harumwa e situation inu, yarohe haraka, haraka, haraka. Harumwa ze ndzia rilo ni, rilo harumwa ze ndzia zinu, karidjashinda raparise solution ya uka e mwana wo yarohe haraka, haraka, haraka. Donc, iyo nde ilo ndziro. Eka ministre, eka membre du gouvernement, eka membre de la société civile, eka ambassade ya ho pvondze ilo hunu, waishe message, fikiri ka kwana welewa sha, walo karibu nao ngwadjoshinda waeleze shikomori. Washinde warisaidie, wa rapprocher. Ngaridjo mnika ne numéro téléphone, ngamdjo, harumwa ze média zilo pvanu ngwadjo zandziha e numéro yahe contact, ne heni mndru yandzo ya parise e ONG, ngudjoshinda parise, inshallah. Merci. Marahaba mendji. C'est bon ?